Kardom kadoko vetum phanta. Welcome back to my new vlog. Pinialokalong enangli tumaphan Hyderabad along Telangana Archaeology Museum ng Paklang Ponik ko. Laso museum along aprang-prang ron Kachedan Ahurmu dopik teng aban dopik. Nangli tumaphan laso museum along kupipima kedo ang ton ban ng Paklang Ponik ko. Laso museum along art lapen gallery ta dopik nangli tumaphan ang ton ban ng Paklang Ponik ko. Thank you video pader depin pen pangchengek philona. So let's get started. Lahenlo jo museum ke nilitum non museum along nang leat lo nang litumapan arlo ng Paklang Ponik ko. Museum arlo aprang-prang murthi dopik murthi aban amokha dopik. Nilitum non art gallery ng Paklang Ponik po. Labhay ke aprang-prang raja atum Ahurmu ang selo. Sofa, amokha. Raja atum mapaleng dadolo dak. Painting dadolo bhuri. Ladakh ke aprang-prang Muslim atum Quran Arabic pen ketok kapot lo. Art some along. Nilitum non art a museum arlo sido painting amokha ke lang me susugali. Dati aprang-prang ron Kachedan ateng amokha aban dopik inchin original line chin aise India Jai Hind teng amokha ke lang me susu kali lapen here me Lapo na ke ron Kachedan ahud kache ap ahud teng enolap war chu ason lo KGF a movie along ason border a movie along lapen Avenger a movie along ason kache ap ahud ason lo teng amokha lang me lapen here me non nilitum Buddha a temple arlo sido Buddha temple kilang meso gali kasalam nilitum non art a gallery along sido painting amokha lang me pik lapen abana painting aise sitame lang me pik painting ga kuri nilitum ang ton pen ang Paklang Ponik ko. Nilitum art gallery langet lo non arum mapai ng Paklang Ponik po. Murthi aban amokha dopik. Nilitum nang litumapan ang ton pen museum ng Paklang Lablo arlo kupipima kedo ng Paklang Lablo. Kaprek a video long
จะต้องทวีกนางกับเพรกvideo lang mesen adim ng paklang pon tweak po. Kardom kuruan tu